Dia 's Muire dhaoibh. Is mise Ógie Ó Céilleachair agus sin iarracht bheag a dhein mé ar an bpianó ansan. Sin Fáinne, Fáinne Geal an Lae agus sheinn mé go hana-dhona é agus tá cathú orm, tá brón orm. Más rud é gur chuir sé sin isteach ar aon duine. Don chuid is mó agaibh, tá aithne agaibh ar m'ainm. Tá cúpla léite agaibh, is dócha, nó tá sibh á léamh, nó beidh sibh á léamh. Agus tá cúpla scéal as Katfish léite agaibh chomh maith. Agus san aimsir atá againn fé láthair, tá an chuid is mó, tá gach éinne agaibh sa mbaile, sa tigh, agus tá obair á chur ag bhur múinteoirí chugaibh, agus sibh ag seoladh isteach na hoibre go dtí sna múinteoirí sin, tá súil agam. Agus. I mbliana bhí mé le cuairt a thabhairt ar roinnt scoileanna thimpeall na tíre ach, mar is eol daoibh, leis an víreas corónach tá gach rud caite san aer. Mar sin, bheartaigh mé ar podchraoladh nó podcast beag a chur le chéile agus seo é an chéad cheann agus Cífimid, nó feicfimid, conas mar a théann sé. Is féidir libh aiseolas a thabhairt dom, nó is féidir le bhur múinteoirí aiseolas a thabhairt dom ar an bpodcast seo. Is as an Rinn dom, Gaeltacht na Rinne i bPort Láirge. Rugadh agus tógadh mé sa Rinn agus chuaigh mé ar scoil go dtí Scoil Náisiúnta na Rinne i dtús báire agus ansan ar aghaidh go dtí Meánscoil San Nioclás sa Rinn agus tar éis na hArdteiste chuaigh mé dtí Corcaigh go UCC agus ansan ar aghaidh liom go Gaillimh agus táim ag cur fúm fé láthair i Luimneach. agus táim ag múineadh in scoil darb ainm Gaelcholáiste Luimnigh i lár na cathrach. Agus tá fáilte romhaibh go dtí an podchraoladh seo agus ba mhaith liom tosnú amach leis an leabhar Cúpla agus pléifidh mé cúpla rud maidir le caibidil 1 i gCúpla. Osclaíonn Caibidil 1 leis an Mam, Mairéad, istigh sa chistin agus cuireann sí an cheist uirthi féin, cad sa diabhal atá ag tarlú? Nó rud éigin mar sin. Níl an leabhar oscailte ansan os mo chomhair fé láthair ach cuireann sí ceist, cuireann sí ceist éigint mar sin uirthi. Thiarna an Domhain, is dóigh liom, nach ea? Osclóidh mé, osclóidh mé an leabhar anseo. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil tú, cúpla? Cúpla, cúpla, cúpla. A Thiarna an Domhain, arsa Mairéad Uí Bhraonáin, cad atá tar éis tarlú in aon chor? Sin an cheist a chuireann sí uirthi féin. Agus nuair a osclaíonn an chaibidil, buailimid le, leis an gclann, ceathrar atá sa chlann, agus clann tipiciúil atá ann in Éirinn. 2.7 páistí, is dóigh liom, a deir siad, nach ea, atá sa chlann tipiciúil nó sa teaghlach tipiciúil na laethanta seo. Mairéad is ainm don Mam, Timmy is ainm don Dad, nó Timmy Tíogar mar a thugadar air, iar-iománaí contae is ea é agus múinteoir is ea é. cosúil le roinnt mhaith daoine a bhíonn ag imirt iomána agus peil na laethanta seo, téann siad leis an múinteoireacht bunscoile nó nó meánscoile. Agus ansan buailimid leis an leis an mbeirt iníon agus cúpla is ea an iníon. Sin botún a dhéanann an-chuid daoine uaireanta. Ceapann siad gur cúpla is ea couple, as in boyfriend agus girlfriend, nó girlfriend agus girlfriend, nó boyfriend agus boyfriend na laethanta seo. Ach sa Ghaelainn, cúpla is ea twins. Agus one twin sa Ghaelainn is ea leathchúpla. So leathchúpla is ea Éile agus Sharon. Agus buailimid leis an, leis an mbeirt seo agus faighimid amach go bhfuil Éile ciúin, staidéartha, tá sí go maith ar scoil, tá sí go maith sa mbaile, cailín deas is ea í, ach, bhuel, faighimid amach b'fhéidir uaireanta go, go, go dtiteann an masc sin níos déanaí sa scéal. Sharon ar an taobh eile. Malairt, malairt is ea Sharon agus actually nuair a, nuair a bhí an scéal seo á scríobh agam ar dtús, Malairt Cúpla an t-ainm a bhí ar an scéal agus ní cuimhin liom dé chúis nó cén fáth gur athraigh mé an, an t-ainm. Is dóigh liom gur, gur, go ndúirt an, an eagarthóir, an t-eagarthóir liom, is dóigh liom, nár thaitin an, an, an t-ainm leis agus fuair mé réidh leis. Agus sin as a tháinig ainm an leabhair, Cúpla. Rugadh an bheirt acu ar an aonú lá déag de Mheán Fómhair, faighimid é sin amach. Agus ní, ní ar, níor, níor, níor chuir mé an, an dáta sin isteach, is dócha, ón aer. Tá suntas nó tá, tá scéal ag baint leis an dáta sin, an aonú lá déag de Mheán Fómhair, eleventh of September, nó 9/11. 9/11 nó aonú lá déag de Mheán Fómhair, sin é mo lá breithe. Rugadh mise ar an ar an dáta san. So sin nugget beag eolais daoibh istigh i dtús an scéil ansan. Agus tá cur síos déanta againn is dócha ar phearsantachtaí an bheirt chailín agus uaireanta chuirfeadh daoine an cheist conas go rabhadar chomh difriúil sin. Bheidís ag súil, b'fhéidir, go mbeadh beirt ón aon chlann nó ón aon teaghlach amháin cosúil lena chéile. Bhuel, is féidir liom a rá ón ón taithí atá agam a bheith ag plé le daoine difriúla ón ón teaghlach céanna, bhuel, roinnt mhaith den am bíonn bíonn deartháireacha agus deirfiúracha a bhíonn cosúil lena chéile sa phearsantacht, is dócha. Ach go minic chomh maith, chomh minic céanna, bíonn deartháireacha agus deirfiúracha a bhíonn éagsúil óna chéile nó difriúil óna chéile agus bíonn tréithe difriúla acu agus bíonn roinnt acu ciúin, bíonn roinnt acu cainteach, bíonn roinnt acu gur breá a bheith ag obair ar scoil agus bíonn roinnt acu nach breá leo a bheith ag obair ar scoil agus is rud nádúrtha é sin, daoine difriúla a bheith a bheith san aon chlann chéanna. Táimid tríd pé scéal é, táimid ag dul tríd caibidil a haon ansan, faighimid amach roinnt des na rudaí a thaitníonn le Sharon agus Éile, taitníonn spórt le Éile, taitníonn an chispheil léi agus taitníonn an capall léi ar ndú agus címid é sin ag tús an scéil go mbíonn sí, bíonn sí amuigh sa pháirc agus í ag caint leis an gcapall Charlie agus ní, níor phioc mé ainm an, an chapaill sin ón aer chomh maith. Is cuimhin liom nuair a bhí mé óg, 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 níos óige ná mar atáim anois, bhí páirc taobh thiar de mo thigh sa mbaile sa Rinn agus bhí capall dubh, seana-chapall dubh, istigh sa pháirc sin agus Charlie ab ainm dó. Agus nuair a bhí mé, nuair a bhí an scéal á scríobh agam, bhí mé, bhí mé ag cur ceiste orm féin, dén ainm a chuirfidh mé ar an gcapall san anois? Agus an t-aon, an t-aon ainm de chapall a bhí ar eolas agam ná Charlie agus sin as a bhfuair mé an t-ainm sin. Ós rud é go bhfuilimid ag caint ar ainmneacha, níl Mairéad ainm an ainm an mam? Níl aon áit speisialta go bhfuair mé an t-ainm sin, tháinig mé aníos leis an leis an ainm sin, níl sé bunaithe ar aon aon duine go bhfuil aithne agam orthu. Timmy chomh maith céanna agus Sharon chomh maith céanna. Éile. Fhéile, tá, tá, tá cara agam sa mbaile agus b'fhéidir 10 mbliana nó níos mó anois b'fhéidir, 12 bhliain b'fhéidir, bhí iníon aige féin agus a pháirtnéir agus Éile an t-ainm a thugadar uirthi agus tá Éile eile ar ndóigh ina cónaí sa Rinn agus shíl mé gur ainm álainn a bhí in Éile, go deas séimh, agus cheap mé gur oir an t-ainm sin do chailín deas agus séimh. Ar bog ar aghaidh go dtí Sharon, cífimid gur maith léi an faisean, gur maith léi buachaillí, gur maith léi smidiú, éadaí, cumhrán, sin perfume, agus go leor, is dócha, des na rudaí athá go deas sa saol, is dócha, the, the joys of life, nó, nó pé rud é. Rud amháin a thug mé fé ndeara léamh tríd an, an, an chaibidil ansan ná go mbíonn Sharon, go mbíonn sí ana-thógtha lena iPod agus sin, ar ndóigh, tá iPod as faisean anois, obsolete. Ní dóigh liom go ndeineann Apple iPods fiú amháin níos mó, an ndeineann? Níl mé cinnte. Ach sin dainséar nuair a bhíonn tú ag scríobh, nuair a bhíonn tú ag scríobh do dhaoine óga nó nuair a bhíonn tú ag scríobh fén teicneolaíocht, is minic go mbíonn an rud scrite agat agus go mbíonn an leabhar i gcló agus ní túisce a bhíonn an leabhar i gcló ná go mbíonn rud éigin mar sin as faisean, cosúil le iPod. Ach is dócha, maithfidh sibh é sin dom. Ciallaíonn sé sin you'll forgive me that, maithfidh sibh é, nó maitheoidh sibh é sin dom, is dóigh liom. Ansan, cífimid níos déanaí sa chaibidil ansan go mbíonn, go bhfuil Sharon agus Éile ag dul ar scoil, tá sin an Teastas Sóisearach á dhéanamh acu, agus is dócha go bhfuil an Teastas Sóisearach á dhéanamh ag mórán agaibhse. atá ag éisteacht leis an leis an bpodchraoladh seo agus, nó beidh sé á dhéanamh agaibh b'fhéidir, an bhliain seo chugainn, le cúnamh Dé. Agus cífimid go bhfuil siad ag dul go scoil cailíní i mbaile beag, nó baile meánach, a mid-sized town, is dócha. Agus. Níl an baile bunaithe ar ar aon bhaile i ndáiríre ach an smaoineamh a bhfuair mé ná nuair bhí nuair bhí sé seo á scríobh agam bhí mé ag cur ceiste orm féin bhuel an lonnóidh mé an scéal seo i gcathair nó an lonnóidh mé fén tuath é? agus bheartaigh mé dul leis an an baile meánach nó an baile beag amuigh, baile contae b'fhéidir, agus ní bheadh sé ró éagsúil ó ón mbaile mór atá in aice liomsa sa mbaile sa Rinn, baile Dhún Garbhán, agus ar ndóigh aon duine go bhfuil aithne acu ar Dhún Garbhán, beidh fhios acu go bhfuil go bhfuil 2 scoil sa bhaile, tá an CBS ann agus tá Ardscoil na nDéise ann agus scoil bhuachaillí agus scoil chailíní agus níl siad rófhada óna chéile, tá siad cúpla céad slat suas an bóthar as a chéile agus ar ndóigh bíonn bíonn aithne ag gach éinne ar a chéile ag dul dtí'n dá scoil. Tá an tríú scoil i nDún Garbhán chomh maith agus sin, cad is ainm dó arís? Coláiste Ní cuimhin liom cén ainm atá ar an scoil ón Rinn anso. Ní Coláiste, Coláiste. Tá. Tá caimiléireacht ar siúl agam anseo, caimiléireacht is ea í, Coláiste, Coláiste, cad is ainm dó? An Teic an seanainm, Coláiste Chathail Naofa, sin, sin an t-ainm atá air. Ach ehm agus ansan taobh amuigh de Dhún Garbhán ansan i nDún na Mainistreach tá Coláiste Aibhistín Naofa an Friary agus sin an áit inar tógadh mé agus bhí mé i mo dhéagóir timpeall na háiteanna sin agus bhí aithne agam ar ar scoláirí a chuaigh go dtí an cheithre scoil sin ach is dócha lonnaithe i gcroílár an bhaile mór i nDún Garbhán bhí an an scoil bhuachaillí agus scoil cailíní mar athá i mórán scoileanna thimpeall na tíre anois fé láthair. Agus ansan tagaimid go dtí deireadh na caibidle agus críochnaíonn sé mar a thosnaíonn sé. Agus an rud a bhí mé a rá ansan, arsa Máiréad ag tús na caibidle, A Thiarna an Domhain, arsa Máiréad Uí Bhraonáin, cad athá tar éis tarlú in aon chor? Raghaimid go dtí deireadh na caibidle. D'fhan Mairéad ag stánadh amach an fhuinneog. A Thiarna an Domhain, a dúirt sí arís, cad athá tar éis tarlú in aon chor? Sin díreach tar éis gur tháinig Timmy isteach sa chistin agus thóg sé an fón agus níor labhair sé focal le Mairéad, le Mam. Agus sin leide, leide is ea a clue, sin leide nó cliú dúinn nach bhfuil gach rud mar ba chóir i dteaghlach Uí Bhraonáin ag tús na caibidle ansan. Má thá fuaim ag cur isteach ar an bpodcast ansan, thá cathú orm, thá an microphone anso, thá sé ag bualadh as píosa éadaigh. Ach mar a dúirt mé ansan, críochnaíonn an chaibidil mar a thosnaigh sé, leis an abairt chéanna, nach mór, A Thiarna an Domhain, cad a dhéanfaidh mé in aon chor? Agus chuir mé sin isteach d'aon ghnó, mar dúnann sé an ciorcal agus tugann sé, tugann sé tús agus oscailt deas dúinn ag tús an scéil, is dóigh liom. Agus is dóigh liom, sé mo thuairim féin, is maith liomsa leabhar a thosnaíonn amach le ceist agus tosnaíonn an scéal seo amach le ceist agus hook is ea é sin, is dóigh liom, don léitheoir. Má léann tú an chéad líne nó dhó de leabhar agus ceist atá ann, is slí ana-dheas é, is slí ana, ana, is slí ana-tharraingeach é leis an léitheoir a tharraingt isteach sa scéal. Cuir ceist ag tús an scéil, tarraingeofar an léitheoir isteach, beidh an léitheoir ag cur ceiste orthu féin, bhuel, Cad é freagra na ceiste seo? Ar ndóigh, ní thugtar freagra na ceiste dúinn i gCaibidil 1 ach tugtar cúpla leide dúinn nach bhfuil rudaí mar ba chóir agus le cúnamh Dé ansan, tabharfaidh sé sin, tabharfaidh sé sin saghas, meallfaidh sé sin nó tabharfaidh sé mealladh don léitheoir an leathanach a chasadh agus a léamh ar aghaidh. Anois, sin caibidil 1 de chúpla. Tá súil agam gur thaitin an podchraoladh seo libh. Más rud é gur thaitin sé libh, ba mhaith liom b'fhéidir níos mó podchraoltaí a dhéanamh i rith géarchéim Covid-19 nó géarchéim an víreas corónaigh agus ba mhaith liom b'fhéidir bhur aiseolas ar an bpodchraoladh agus conas mar a thaitin sé libh agus tasc beag chomh maith b'fhéidir, má theastaíonn uaibh bhur múinteoirí é seo a dhéanamh, má tá aon mhúinteoir Gaelainne ag éisteacht leis seo, b'fhéidir gur mhaith libh tasc beag a dhéanamh le bhur gcuid ranganna agus scéal beag a scríobh a dhaltaí agus a scoláirí nó a dhéagóirí, scríobh scéilín beag agus tosnaigh an scéal mar a thosnaigh mise caibidil 1 ansan. Tosnaigh do scéal le ceist. Ceist cosúil le Cá bhfuil mé? Cad a tharla aréir? Cad atá ag tarlú anois? Cé hí sin? Cé hé sin? Cén fáth gur ndearna mé é sin? Cúpla rud mar sin, b'fhéidir. Agus múinteoirí, b'fhéidir gur féidir libh é sin a thabhairt amach mar phíosa obair bhaile ar líne. agus go gcuirfeadh na scoláirí na scéalta ar ais chugaibh agus b'fhéidir go mbainfeadh gach duine agaibh taitneamh as an bpróiseas cruthaitheach sin, the creative process, gabh mo leithscéal. Chomh maith leis sin, sula ndéanfaidh mé sign off ansan, mar a bhí mé a rá níos luaithe, ba mhaith liom bhur gcuid aiseolas, b'fhéidir tasc eile go bhfaigheadh sibh a dhéanamh le bhur gcuid múinteoirí ná, ós rud é ná fuil mé ábalta dul ar ar thurasanna go dtí go dtí scoileanna mar scríbhneoir i scoileanna, b'fhéidir má thá aon cheist agaibh orm, is féidir libh na ceisteanna a sheoladh ar aghaidh go dtí bhur dtuismitheoirí, or go dtí bhur múinteoirí gabh mo leithscéal, agus gheobhaidh na múinteoirí b'fhéidir liostaí ceisteanna b'fhéidir a chur chugam thar an idirlíon nó nó rud éigin mar sin. Is féidir libh, má má thá sibh ar Twitter, Is féidir libh m'ainm a chur isteach in. ins an Twitter agus @Ógie_O_C sin O, at agus O mór, G beag, I agus E, underscore, O mór, underscore, C mór, sin Ógie OC, O-G-I-E underscore O underscore C, agus is féidir libh ceisteanna a chur orm, sibh féin, an tslí sin, más maith libh. Ceart go leor, thaitin sé sin liom, tá súil agam gur thaitin sé libhse, a scoláirí agus a mhúinteoirí, agus. Táim ag súil le ceann eile a dhéanamh má thaitníonn sé libhse agus táim ag súil le cloisint uaibh. Go raibh míle maith agaibh agus go dtí go mbuailfimid le chéile arís.